session for Dr. Sophie Thompson instead of Dr. Brett Butler, as he wasn't present. Dr. Sophie Thompson would be taking care of the morning session, and she will be focusing on common mental health problems. 1, depression and suicide, and she would also include psychosis. So in this discussion, so may I humbly request our respected participants to be kindly seated. Thank you. May I also request our esteemed audience to keep our mobile phones in silent mode so that we can keep our session smoothly. Thank you. Good morning and greetings and blessings to you. So today we have slight change of program. And because tomorrow morning I think there will be much busyness here, we are bringing some of tomorrow's work into today too. So very big day, I think. Yes? So I'm going to get you to do some work this morning. This is the work that belongs with tomorrow. These are our psychological techniques that all begin with P, and we will be beginning to do some work on them today. I will start by explaining. Okay? For the head, for thinking, problem-solving techniques we do tomorrow. Always have listening, 1L. Today, this morning, we do psychosocial support, special technique. I have to use a P for English, for prayer, but in the center is meditation. Yes? This afternoon, we're talking parenting tips. Tomorrow, we will mention psychological first aid, simple technique. And this one, this one is posh stuff. Posh, does posh translate? Nui? Posh, the word posh? No, never mind. So from your point of view, making pharmacology, making sure people are doing what their doctors say. Other things, sleep hygiene and healthy living. Okay, this is we call this our toolkit. Toolkit. And so I make a rather silly diagram to make it easy to remember. Yeah? I'll test you later. So, we have slide of this. Okay, but this morning is on depression. Not working? Which one? Okay, what is it called in Myanmar? You have a word for depression? Yes? What is the word? Cha-cha. Okay, so it is well known. Song? Yes, by Shan. Oh. Are you going to sing for us? I'm not much of it. Ah. Okay, so people know that this is a big thing. How do people respond to depression? Is this okay, or is it shameful or scary? Is it okay to be depressed? Somebody tell me, is it okay here to have depression?
No? Yes? Unsure. Well, like our country, people usually don't like to talk about it. I'm having trouble with this. Top one is the laser pointer. Yeah. Right. Bottom one is the next slide. Okay. Bottom one's the next slide. Okay. The World Health Organization say that once we get control of infectious disease, we hope, that mental illness, and particularly depression, will be the major health problem, with all that it means for individuals, society, and the economy. In our country, many people lose work days and jobs and their health because of depression. So we make a big issue and pay a lot of attention to depression. Can you? I'm still having trouble. Oh, you do. Okay. So, little exercise. Can you think of someone you know who was depressed? Can you think of this? Can I ask you for a few minutes to talk with partner about how you knew they were depressed? What did you see? What did you hear? How did you know this person was depressed? Just a few minutes. Okay? Please? Can you explain the way? Ko ye bema taine du ne 2 ယောက်တွဲပေါ့နော်အဲဘေးကသူနဲ့စကားပြောကြည့်ပါပထမကိုစိတ်ဓာတ်ကြတယ်လို့ထင်တဲ့သူတယောက်အကြောင်းကိုအရင်စဉ်းစားလိုက်ပေါ့နော်စိတ်ဓာတ်ကြယောဂသို့မဟုတ်စိတ်ဓာတ်ကြနေတယ်လို့ထင်တဲ့လူတယောက်အကြောင်းကိုအရင်စဉ်းစားလိုက်ပါစဉ်းစားလိုက်ပြီးတဲ့အခါကျတော့ကိုဘေးကလူနဲ့ကိုဘေးကလူနဲ့အဲ့ဒီအကြောင်းကိုပြောကြည့်ပါဘာတွေကြောင့်မို့လို့ဘယ်ချက်တွေပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့အဲ့ဒီလူဟာစိတ်ဓာတ်ကြတယ်လို့ကိုကထင်တယ်လဲပေါ့နော်ဘာတွေမြင်လို့လဲသူ့မှာဘာကြားလို့လဲအဲ့ဒီဟာပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့ပြန်ပြီးတော့အဲ့ဒါလေးကိုဆွေးနွေးပေးပါ Okay. May I interrupt? I'm sorry to interrupt. Stop. Thank you. Okay. Can we have some thoughts, please? Who would like to tell me how they knew that somebody was depressed? How did you know? What did you see? What did you hear? Yes, and here's a weird discussion with my friends. Yes, the Sowen. Sowen means we are 50 to 25, and this maybe firstly his education level. Education level means he fail, and then maybe he did not graduate, but maybe he is a depression. After that, his social scale is a fail. And then maybe some of the, he always feel his life. So and then maybe he always depressed. Some people he meet, some people, he always think of him. I always feel like this. Okay, thank you very much. So it sounds like this person is often depressed. Okay, which is true, but not always. Some people get depressed and then get better. We had one that came up that was quite interesting because maybe it's a little less common that sometimes people can overcompensate for their depression. So they actually go around with a very bubbly personality, looking maybe overly happy all of the time. Okay, yes. Sometimes people put on a good front
but behind this is a very sad person. One more. Hello, mornings. I discussed with my friends, but it is very difficult to express about depression because he's very calm down. He said to me, "I'm cold. I need one cloth." This is he can present this present time. So I couldn't find depression. Most of the men like that, I think. Okay. Well, it is very common. Did you want to comment, sir? Okay, so we discussed if we come up with our and we found it as quite common that obvious. We can see that a depression suffer person, we just always think the negative way. This is one of the points we can see. And for example, that person would think that, not interested in the work and continued, and then also don't have a disconnection with some partner and some at the present job or something like that, not very much interested in it. It just shut down and then leave it. Thank you. No, that is very good description, because it is sometimes not obvious. People do not come up to me and say, "Hello, I'm depressed." Next one. So this is common. People often come with all sorts of physical problems, aches and pains and headaches, low energy, fatigue, sleep trouble, persistent sadness or depressed mood, loss of interest in their usual life, and as you say, sir, negative thinking. I am no good, life's not worth living, everything is bad. Okay? Is that clear enough? မြန်မာလူပြန်အောင်လားမသိဘူးเนาะဟိုအဲ့တော့ဒီစိတ်ဓာတ်ကြယောဂဖြစ်နေတဲ့လူတစ်ယောက်ကခန္ဓာကိုယ်မှာဒီနာရာကြိုက်တာအဲ့လိုမျိုးပေါ့နော် physical problems တွေဟိုနာကနာရဲဒီနာကကြိုက်တယ်အဲ့လိုမျိုးခေါင်းကြိုက်တယ်အဲ့လိုမျိုး physical ခန္ဓာကိုယ်ကာယိကတဲ့ခရုစပေါ့နော်ဝေဒနာဟိုမျိုးတွေနဲ့မျိုးစုံနဲ့လာနိုင်တယ်ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်ဒီသူ့မှာအားအင်ကုန်ခန်းနေတယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးအားမရှိဘူးနှုံးချိနေတယ်မောလွယ်ပန်းလွယ်တယ်အိမ်မပျော်ဘူးနောက်ပြီးတော့တစ်ချိန်လုံးစိတ်မကောင်းဖြစ်နေတယ်ဝန်းနေနေတယ်ငိုချင်နေတယ်အဲ့လိုမျိုးနဲ့လည်းလာရတယ်ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်တော့လေဒီလုံနေကြအလုပ်တွေပေါ့သူခါတိုင်းလုံနေကိုင်းနေကြအလုပ်တွေကိုစိတ်ဝင်စားတော့ခါတိုင်းစိတ်ဝင်စားတဲ့အရာတွေဥပမာရုပ်ရှင်အရန်ကြည့်တတ်တဲ့လူရုပ်ရှင်ကြိုက်တဲ့လူကရုပ်ရှင်လည်းမကြည့်ချင်တော့ဘူးဟာတာကားတွေကြည့်ပြီးတဟားဟာရည်နေကြလူကဟာတာကားကြည့်တဲ့တိုင်အောင်မရည်နိုင်တော့ဘူးဒီလိုမျိုးအရင်တုန်းကသူပျော်မွေ့နိုင်တဲ့အရာတွေပေါ့နှစ်ချိုက်တဲ့အရာတွေကို तू က enjoy မလုပ်နိုင်တော့ဘူးပေါ့နော်အဲ့ဒါမျိုးနဲ့လည်းလာနိုင်တယ်နောက်အဲ့လိုမျိုးဘာပဲဖြစ်ဖြစ်တခုခုဆိုလို့ရှိရင်မကောင်းတဲ့ဘက်ကပဲတွေးမိတယ်အကောင်းဘက်ကနေမမြင်နိုင်တော့ဘဲနဲ့မကောင်းတဲ့ဘက်ကနေပြီးတော့မြင်နိုင်တယ်ဒါတွေကလေယောဂကြောင့်မလို့ဖြစ်လာတာနော်ယောဂရဲ့လက္ခဏာအနေနဲ့ဖြစ်လာတာဒီလူတယောက်ကတမင်တကာဖန်တီးယူတာမဟုတ်ဘူးအဲ့ဒါလေးကိုတော့သိစေချင်ပါတယ် I just said that it's not something that the person bring it on. Yeah. These are the symptoms of an illness. Yes. Next slide, please. Okay, so much here. Depression is not like just low mood. Everybody has low mood sometimes, okay? We are talking about an illness that can be serious and even has a death rate.
often from suicide. So it can be quite mild, or it can be quite severe. We show you in a minute. It affects 1 in 4 women and 1 in 6 men during a lifetime. So it is very common. Often not recognized and treated by doctors who we are trying to train. And there are many causes. Like yesterday we talked about biological factors, social and psychological causes. But most often we see it comes, we doctors, maybe you are different, it is people who come with physical problems, tummy ache and backache and headache and tiredness and soreness and sleep trouble and sexual problem and all sorts of things. So in our country also, people usually come with all sorts of things. The important issue is that it can be treated and it will get better in most cases. But someone who is seriously depressed usually doesn't believe that. So we have to hold the hope and help them to come through it. He said that yoga sorry. Pompa need new say guys here to low, not cuckoo, singers here to low. Pity how you hope out. There are limited say yoga at Cuba. Nutiama Seraja yoga say almost say yawa the no shiba. Myanmar Masulin Tiauma, Leo Matia, Yavjama solution, Chaya Matiawa, 3 Boatet and Shama, people Miaware. Luria Dao solution, Siawin Amad College solution, say that Janis row, Lim Pumia she, or Dassing Shiluba, Dwarodi, Alopio Tualuba, Nodunu, that you have got the Sonaluba, Alumio, Chinabari. Name pe kama to the Sedaja yoga or Yodo Pitor how the review. သူရဲ့အကြောင်းရင်းတွေကတော့မနေ့ကပြောသလိုပဲ biological psychological social ပေါ့နော်ဒီဇီဝဗေဒအကြောင်းအရာတွေကြောင့်လည်းဖြစ်နိုင်တယ်သူရဲ့ပင်ကိုယ်စိတ်သဘောထားစိတ်ကဟို perfectionist ပေါ့နော်ခုဆိုလို့ရှိရင်အကောင်းဆုံးမှဖြစ်မှလူမျိုးတွေဒါတွေကြောင့်လည်းဖြစ်တယ်နောက်တော့ဒီဘောပတ်ဝန်းကျင်ချင်းတွေကြောင့်လည်းဖြစ်ပါတယ်သူတစ်ဖြင့်အရှိတိုင်းနိုင်ငံတွေမှာဆိုလို့ရှိရင်စိတ်ရကြရဲဆိုတော့ဟာကိုမပြောဘဲနဲ့အဲ့လိုခေါင်းကိုက်တယ်လို့ကိုလက်တင်နာရဲဆိုပြီးလားသူတစ်ဖြင့်ကလေးမှာဆိုပို့ပြီးတော့များပါတယ်ဘာလို့ကလေးတွေကသူတို့ရဲ့စိတ်ခံစားမှုမပြောနိုင်တဲ့ခါကျတော့အဲ့လိုမျိုးဘိုင်းနာတယ်နော်အဲ့လိုမျိုးလာပါတယ်သူတစ်ဖြင့်ចောင်းသွားကန်ကြီးចောင်းသွားရင်သူတို့ပိုစိတ်ညစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ចောင်းသွားတဲ့နေ့ဆိုလို့ရှိရင်ဘိုင်းနာနေပြီចောင်းပိတ်တဲ့နေ့ဆိုကောင်းတယ်နေရာဒီចောင်းပိတ်ရဆိုလို့ရှိရင်ကောင်းတယ်လိုမျိုးတွေဖြစ်တယ်အဓိကကတော့စိတ်ရကြယောဂဟာကုသနည်းရှိပါတယ်เนาะဖြစ်သွားလို့ဘယ်လောက်ပဲစိတ်ရကြရလူဖြစ်အခုဆိုလို့ရှိရင်သူတို့ဟုတ်ပေါ့เนาะသူတို့ကတနေ့ကောင်းလာမယ်ဆိုတဲ့ဟာကိုပြောပြဖို့ရည်ကြည့်ပါတယ်မဟုတ်လို့ရှိရင်စိတ်ရကြယောဂမှာဖြစ်တဲ့လူတွေမှာဘလို့မှပြန်မကောင်းနိုင်တော့ဘူးသူတို့ဘယ်သူမှမကူညီနိုင်တော့ဘူးဆိုတဲ့စိတ်ကဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ကုမယ်ဆိုလို့ရှိရင်စိတ်နဲ့ကုနိုင်တယ်เนาะမဇက်ကပြောဆိုပြီးတော့စိတ်ကိုတက်တာရတဲ့နည်းစဉ်နဲ့ပြောနိုင်တယ်နောက်ပြီးတော့ social ဆိုတာတော့အကုန်လုံးဟိုဘယ်သူထောက်ပံ့နိုင်လဲကူညီနိုင်လဲဒီနည်းတွေနဲ့ကုသလို့ရပါတယ် Next slide. Okay, so it might be easier for me to show you with my team the difference between mild, moderate and severe depression.
Could I have my team, please? This chair is for low mood. Everybody has low mood. Bad day. Yes? Truth. Okay? Maybe bad time, feeling sad, not feeling good, but managing with life. Okay? You go on. This lady. I'll give a brief history. Yeah. About him. ကျမနာမည်ကတော့ဒေါ်အေးပါလို့စိတ်ကရင်မပေါ်မပါလို့ဖြစ်နေတာကြာပါပြီစိတ်တခုဆိုလို့ရှိရင်လည်းမကောင်းတိတ်မမြင်ဘူးတော့တိတ်ပြီးအိပ်ရတာလည်းအိပ်လည်းကောင်းကောင်းမပြောခါလေးကြာလို့ရှိရင်စားလို့လည်းကောင်းကောင်းနော်ရင်တော့စိတ်ဝင်စားရတယ်အပြင်သွားဖို့လာဖို့ဒါတွေလည်းတိတ်စိတ်ဝင်စားတော့ So my name is Doi. You know, I've been feeling not very good for a little while. Think about it, it's probably about 3 months now. I just feel sad quite a bit of time. I feel negative about things. My sleep is not that good. I'm not eating very well. I've lost interest in things. So maybe this is mild depression. She has symptoms and her life is changed. Not just sad, living, okay, but now she is not sleeping and not eating, maybe not doing her tasks. I think this sort of person is quite common. Second, there we go. Right, so I've been struggling for 6 months now, and I feel very low all the time, and it's a real effort to go to work, and sometimes I have to have a day at home, and feel very tired. Feel tired all the time, and I don't feel like doing the things I used to do, and it's a struggle to leave the house. And friends come round, and it's okay to see them, but they say I'll get better, but I don't think I will. I don't think things will change. I don't know what to do, and I just don't enjoy anything anymore. အဲ့တော့ဒီလူကတော့သူ6လလောက်ရှိပြီတဲ့အများရန်ပဲစိတ်ဓာတ်ကကျနေတယ်ပေါ့နော်စိတ်ကျနေတယ်မပြောဘူးပေါ့နော်နောက်ပြီးတော့သူအလုပ်သွားတာလဲရန်ကိုအားထုတ်ပြီးတဲ့ခါကျတော့သွားနေရတယ်သူအလုပ်ကိုသွားလို့လည်းမဖြစ်တော့သွားရတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ခါတိုင်းလိုမျိုးတက်တက်ကြွကြွပြောရှင်မရှိဘူးရန်ကိုသူ့ကိုသူအတင်းကိုတွန်းပြီးတော့သွားနေရတဲ့အနေထားမှရှိတယ်တခါလေကြာလို့ရှိရင်အလုပ်ကိုတောင်မသွားနိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့အိမ်မှာနေရတဲ့ရက်တွေရှိပါတယ်။နောက်ဒီမိတ်ဆွေတငယ်ချင်းတွေကိုလည်းသူမတွေးပြတော့ဘူး။အဲ့တော့သူတို့ကလာတယ်။လာပြီးတော့အားပေးပေမဲ့လည်းသူ့စိတ်ထဲမှာဒါဘလို့မှကိုမထိရောက်ဘူးပေါ့နော်။ तू ကဒီကနေဒီနေထားကနေမှထွက်နိုင်မှမလားလို့အဲ့လိုမျိုးကိုသူ့စိတ်ထဲမှာထင်လာတယ်ပေါ့နော်။အဲ့လိုမျိုးထင်နေတယ်။အဲ့ဒီနေထားမှရှိပါတယ်။သူစကားပြောတဲ့အခါမှာခဏခဏတက်ပြင်းနေလဲချတယ်နော်။အဲ့ဒါလေးတွေဒါတွေကကျမတို့မြင်ရတဲ့လက္ခဏာတွေပါ။ So I think if you are listening with your ears and with your eyes and with your heart, can you see, does it feel like he has more serious depression? Yes. Okay, thank you. And now, hello.
Can you tell me how you are feeling? How are you? David? David? Hello. Hello? What's happening? I don't want to talk now. Okay. Oh, you look very sad. Do you feel sad? I can't feel anything. And I've felt this way for forever. Because your wife said that you are just sitting at home in bed. Yes? Is that true? I've lost my job. I've lost my job now because I've not been for 3 months. And so I've lost my job. There's nothing to do. There's no point in getting out of bed. Are you telling me you feel there's no point in living? I'm just useless. I'm a burden to my wife and my family. Okay, thank you for talking to me, David. I have a few more questions in a minute, if that's okay. ဒီ David ဆိုတဲ့လူကကြတော့ဒီဆရာဝန်ကမေးတာကိုပြန်တောင်မကြည့်ဘူးပေါ့နော်ဟိုတပည့်တော်တို့စေပညာအရာပြောမယ်ဆိုရင် eye contact ကိုမရှိဘူးဒါမျက်နှာကိုလုံးဝလွှဲထားတယ်သူ့အနေနဲ့ဘယ်သူ့ကိုမှလည်းမကြည့်ချင်ဘူးဒီလောကကြီးကိုလည်းရင်မဆိုင်နိုင်ဘူးရင်မဆိုင်ချင်ဘူးဆိုတဲ့အနေထားမှာရှိပါတယ်အဲ့တော့ तू ကစကားလည်းမပြောဘူးမျက်နှာအနေထားမျက်နှာအသွင်ပြင်ရဆိုလို့ရှိရင်လည်းရန်ကိုစိတ်ညစ်ပြီးတော့ဟိုစိတ်ဓာတ်ကြပြီးစိတ်ညစ်နေတဲ့ပုံနဲ့ပေါက်တယ်ပေါ့စကားပြောတာလည်းအင်တန်နှေးတယ်နောက်ပြီးတော့ချက်ချင်းလည်းမတုံ့ပြန်ဘူးတော်တော်လေးမေးတော့မှသူဖြေတယ်ပေါ့နော်သူဘယ်မှလည်းမသွားဘူးအိမ်မှာပဲနေနေတာအလုတ်ကလည်းပြုတ်သွားတယ်အဲ့လိုမျိုးပဲနေနေတော့ကြောင့်မလို့အလုတ်ကလည်းပြုတ်သွားတယ်သူဟာမိသားစုပေါ်မှာဝန်ထုတ်ဝန်ပိုးဖြစ်နေပြီလို့သူစိတ်ထဲမှာအဲ့လိုယုံကြည်လာတယ်ဒီဘဝမှာဆက်ပြီးတော့အသက်ရှင်ဖို့ကိုတောင်းမှပဲသူဟာစပြီးတော့တန်တရားဖြစ်လာတယ်ပေါ့နော်သူဆက်ပြီးတော့အသက်ရှင်ဖို့မှအဓိပ္ပာယ်ရှိရလားဆိုတာမျိုးအဲ့တော့ဒီမှာတပည့်တော်တို့ role play တွေဒါ role play လို့ပဲခေါ်ပါတော့နော်လူနာအနေနဲ့တရုပ်ဆောင်ပြတဲ့အခါမှာတကယ်အပြင်မှာဖြစ်တဲ့လူနာတွေရဲ့ပုံစံမျိုးကိုတူအောင်အတတ်နိုင်သမျှအတတ်နိုင်ဆုံးတရုပ်ဆောင်တာဖြစ်ပါတယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတဲ့အခါကျတော့ဒီဆရာတော်တို့ဆရာလေးတို့မျက်စိထဲမှာကွင်းကွက်လူနာတယောက်ရဲ့အခက်အခဲအနေအထားကိုကွင်းကွက်မြင်အောင်လို့တရုပ်ဆောင်ပြတာဖြစ်ပါတယ်။ Okay, thank you. You will see that I asked the man with severe depression about whether or not he wanted to go on living. And this we feel is an important question because I want to know if there's a risk this man might harm himself. Yes? And maybe we need to talk some more about that because this is a fairly serious medical problem, and maybe your job is to get him some professional help. He is at risk, I think. Yes? David, may I ask you some more questions? Do things get so bad that you think you might do something, harm yourself? I think about that. Have you made a plan? I know there is pesticide in the back of the house. We use it on the garden. Okay. So I think we need to get you some help. Yes?
don't think there is any help. Okay, well, may I ask you, what stops you harming yourself? What makes it worthwhile going on? I think about ending my life. Then I think about my wife and the children. Mm-hmm. Perhaps they would be sad Mm-hmm. if I was gone. Yeah. Perhaps they would be glad, because I am nothing but a burden. Okay. I know you don't believe this now, but I think that this will pass and you will become well again like you used to be, a happy farmer. Yeah? I know you don't believe that now. Okay. But I'm very pleased to hear that you want to stay alive because of your wife and children. You have how many? Got 3 children, Doctor. Right. Okay. Thank you. Okay. Okay. So 2 important questions there. Whatever way you ask it in your country, we say things like, do you think of harming yourself? Or many people in your situation think that they might be better off dead. Do you think that? Or do you sometimes wish you weren't going to wake up in the morning? Okay. In Muslim society, they say, do you hope that Allah might take you in the night or something? It is quite hard to ask, but it was an important question because we might save this man's life and his family's welfare. The second really important question was, what stops you doing it? Who or what makes it worthwhile living and going on? And we found something, his family, and I then was talking to him, tell me your family, you have daughters, you have family, to make sure this is remembered, I must go on for my family. I would also ask this person, do you want to translate? စောစောကအဲ့ဒီ David ရဲ့ပြောလိုက်တာလေးကိုပြန်ပြီးတော့မြန်မာလိုနည်းနည်းရှင်းမယ်နော် तू ကအရင်မဲ့စိတ်တက်ကြနေတဲ့ပုံစံပေါက်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဆရာဝန်ကမေးတယ်အရင်စိတ်ညစ်နေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီဘဝမှာရှေ့ဆက်သွားဖို့ဆန္ဒတောင်မရှိတော့အောင်ဖြစ်နေပြီလားကိုများတစ်ခုခုအန္တရာယ်ဖြစ်အောင်လုပ်ဖို့များစိတ်ကူးမိသလားဘာလို့လဲဆိုတော့စိတ်တက်ကြတဲ့လူတွေမှာလေအရင်စိတ်ညစ်လာတဲ့အခါမှာအဲ့ဒီအတွေ့အပေါ်တတ်တယ်ယောဂရဲ့လက္ခဏာပါနော်အဲ့လိုမျိုးဆိုတော့တချို့ကအဲ့ဒါကိုဖြတ်သန်းနိုင်တယ်တချို့ကမဖြတ်သန်းနိုင်ဘူးမဖြတ်သန်းနိုင်တဲ့အခါကျတော့သူတို့ဒါကိုတကယ်လှုပ်လိုက်တဲ့အခါမှာစိတ်ဓာတ်ကြယောဂအရန်ဆိုးလာတဲ့အခါမှာတတ်တည်တဲ့အထိဖြစ်ပါတယ်မြန်မာနိုင်ငံမှာတတ်တည်တဲ့နှုံးကမြင့်လာတယ်ပြီးခဲ့တဲ့10နှစ်အတွင်းမှာအရင်တုန်းကဒီထိပ်ဆုံး top 20 causes of death မှာဒီဒုတိယ10ကဏ္ဍမှာရှိရနေပြီးတော့အပေါ်တော်တော်လေးတက်လာတယ်တပြီးတော့အဲ့ဒီ figures တွေအကုန်လုံးတော့မမှတ်မိတော့ဘူးတစ်ချိန်လုံးကပြန်ကြည့်ခဲ့တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့တွေ့တယ်မြန်မာနိုင်ငံမှာ suicide rate ကတက်လာတယ်ဒီအခက်အခဲတွေနော်လူတွေမှာအခက်အခဲတွေအများကြီးရှိတယ်စီးပွားရေးဘာညာပေါ့အဲ့လိုမျိုးဆိုတော့အဲ့တော့သူ့ကိုအဲ့ဒါကိုမေးတဲ့ခါကျတော့ तू ကစဉ်းစားနေတယ်ဆိုတော့ဆရာဝန်ကဆက်မိတယ်ဘာများလုပ်မယ်လို့စဉ်းစားမိလဲဘာများစဉ်းစားထားလဲဆိုတော့ तू ကအဲ့နောက်ဖက်မှာပိုးသက်စီမြန်မာပြည်မှာလေအဲ့ဒီပိုးသက်စီနဲ့တတ်သေးချတာများပါတယ်နော်ဆရာဝန်ကြီးတပည့်တော်တို့တွေ့တယ်မေးကြည့်တယ်ဘာနဲ့တတ်သေးချတာများလဲဆိုပိုးသက်စီဘာလို့အလွယ်ရတာ哦အလွယ်ရတယ်ဆိုတဲ့ခါကျအဲ့ဒါပိုးသက်စီတောက်ပြီးသေးချတာပဲအဲ့တော့တချို့လဲဆေးရုံမှာပြန်ပြီးတော့လုပ်ပေးလို့ရတယ်တချို့ကျတော့လည်းမရအောင်လွန်သွားပြီးသေးတယ်နော်အဲ့ခါကျတော့သူမိသားစုကြံခဲ့တာပေါ့အဲ့တော့သူ့အဲ့ဒါမေးတဲ့ခါကျသူကဒါအလွယ်တကူရနိုင်တယ်ဆိုတဲ့ခါကျသူဒါကိုစဉ်းစားနေတော့ပြောအဲ့ဒီချိန်မှာဆရာဝန်ကဒီမေးခွန်းတွေကလေဆရာဝန်နေအနေနဲ့တောင်မှပဲမေးဖို့တော်တော်လေးခက်ခဲတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့
မေးဖို့ယွန့်ကြတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့မေးကိုမေးရပါတယ်ဆရာဝန်အနေနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်တော့မေးကိုမေးရအထူးသဖြင့်စိတ်ဓာတ်ကြယောဂနဲ့လာတဲ့လူတွေဆိုလို့ရှိရင်မေးကိုမေးရတယ်ဘာလို့ဒါဖြစ်တတ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့တွဲပြီးလာတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့အဲ့တော့မေးလိုက်လို့ तू ကပြောတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကိုကဒီအသက်တစ်ချောင်းကိုကယ်လိုက်နိုင်တယ်မမေးလိုက်မိဘူးဆိုလို့ရှိရင် तू ကဟိုငါ့ကိုဆရာတောင်မှမကယ်နိုင်တော့ဘူးဆိုတဲ့သဘောပို့ပြီးတော့သူ့စိတ်ထဲမှာပို့ပြီးတော့ထင်သွားမယ်ပေါ့အဲ့တော့ तू အဲ့ဒါမေးလိုက်တဲ့ခါကျတော့ तू ကသူ့မှာမိသားစုရှိတယ်မိသားစုရှိတယ်လို့ပြောတယ်အဲ့တော့မိသားစုကဘာဖြစ်မလဲအဲ့လိုမျိုးလုပ်လိုက်ရင်ဘယ်လိုဖြစ်မလဲဆိုတော့မေးတဲ့ခါကျတော့ငါအဲ့လိုများတတ်တည်သွားလို့ရှိရင်ငါမိမနဲ့ကလေးတွေဟာစိတ်မကောင်းဖြစ်ပြီးကြံခဲ့မှာပေါ့တဲ့သူပထမအဲ့လိုပြောတယ်နောက်တော့ဘာဆက်ပြောလဲဆိုတော့ငါရှိနေတာကလေသူတို့အတွက်ဝန်တိုးဝန်ပိုးဖြစ်နေတာပါလေအဲ့တော့ငါထွက်သွားလို့ရှိရင်ငါတည်သွားလို့ရှိရင်သူတို့မှာဝန်တိုးဝန်ပိုးကလွတ်သွားတယ်လို့ထင်ကောင်းနဲ့ထင်နိုင်တယ်လို့သူဆက်ပြီးတော့စဉ်းစားရတဲ့ဟာကိုပြောပြအဲ့တော့ဒီလိုစိတ်ဓာတ်ကြယောဂလူနာမှာစိတ်ကအဲ့လိုနှစ်ခွဖြစ်နေတာလေအရန်အရေးကြီးပါတယ်ဒါကတော့ဟိုဒီလိုတို့ကပြည့်စုံအောင်လို့ပြောပြတာပါဆရာတော်တို့ဆရာလေးတို့စီကိုဒီလိုမျိုးနဲ့လာခြင်းမှလည်းလာမယ်ဒါပေမဲ့လာခဲ့တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါလေးကိုဟို seriously ပေါ့နော်အရေးကြီးအနေနဲ့ pick up လုပ်နိုင်အောင်လို့ပါအရန်များပါတယ် Okay. Right. Okay, so with this lady, maybe we do some psychosocial support and give her some help, yes? And maybe we do what we call psychoeducation and explain to her that she has something called depression. It is common, and we need to talk about what is happening in her life that maybe led to this, yeah? And then we will give her some psychosocial support, okay? We'll come back to that. Maybe this is, you can help many people like this. Explanation and hand technique. We do in a minute. This man also can be helped with conversation, explanation, and improving psychosocial support. This man is really too ill for anything and needs professional help. Yeah? Okay, so I think this is hard for my colleagues, so I'm going to ask you to stand up and de-roll. Real name and what way you not like this? My name is Hugh, and this morning I'm feeling cheerful. My name is Damon, and I'm always cheerful. Okay, thank you. Marla? I'm Mala Minden. I'm positive. Okay, thank you. Okay, I think this is, in teaching techniques, this is very important to de-roll people. Otherwise, he is stuck with a little bit of bad feeling. The စိတ်ဓာတ်ကြယောဂကလေဒီပြီးတော့ဒီအကြောင်းကိုဒီမှာပြီးတော့ပြောတဲ့အခါမှာစိုးရိမ်တာလေးတစ်ခုရှိပါတယ်ဘာလဲဆိုတော့ဒါနောက်နိုင်ငံမှာလည်းသူတို့အဲ့လိုမျိုးလူတချို့ရဲ့တုံ့ပြန်မှုတွေရှိပါတယ်เนาะစိတ်ဓာတ်ကြယောဂဆိုတာဟာအပြင်မှာနေ့စဉ်အလွယ်တကူပြောဆိုနေတဲ့စိတ်ဓာတ်ကြတယ်ကွာဆိုတာနဲ့မတူပါဘူးအဲ့ထက်အများကြီးဆိုးပါတယ်ဒါယောဂပါเนาะအဲ့ခါကျတော့ဒီပြီးတော့စိုးရိမ်တာကဘာလဲဆိုတော့ဒီစိတ်ဓာတ်ကြတဲ့ယောဂဖြစ်တဲ့လူတွေဟာလောကဓာတ်ကိုမခံနိုင်လို့ဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့ judgment ပေါ့အဲ့ဒါလေးမဖြစ်စေချင်ပါဘူး။ဘာလို့ဆိုတော့သူ့ဘဝအခြေအနေကိုကိုကအကုန်လုံးနားမလည်နိုင်ဘူး။သူ့ဘဝငယ်ကလေးကဖြတ်တန်းလာရတဲ့အခက်အခဲဒါတွေဟာအလုံးတက်ရောက်မှုရှိပါတယ်။လူတစ်ယောက်ရဲ့ငယ်စဉ်တောင်ကြီးကလေးဘဝစပြီးတဲ့ခါကျတော့နော်သူ့မိသားစုအခက်အခဲသူတို့ဘလို့နေထားနေနေခဲ့ရတယ်အဲ့ဒါမျိုးကြောင်းမှဘလို့ရင်ဆိုင်ခဲ့ရတယ်ဒါတွေကမှအစအကုန်လုံးတစ်ဖြည်းဖြည်းနဲ့စုပြီးတော့ဖြစ်လာတဲ့တစ်ချိန်ချိန်မှာကြီးမားတဲ့ဒီတက်ရောက်မှုတစ်ခုခုကြောင့်မလို့ဖြစ်လာတဲ့စိတ်ဓာတ်ကြယောဂဖြစ်နိုင်တယ်အဲ့တော့ဒီလူတွေနဲ့ဆက်ဆံတဲ့အခါမှာသူတို့ကကိုယ်ကိုလာပြောတဲ့အခါမှာမင်းဟာဒါလေးကို
လောကဓာတ်ကိုမခံနိုင်ဘူးလားနော်မင်းမဒီလိုမျိုးခွန်အားမရှိဘူးလားဆိုတဲ့စကားမျိုးတွေမပြောမိစေဖို့အဲ့ဒါအင်မတန်အရေးကြီးပါတယ် Depression is not a weakness it is an illness so it needs treatment it needs non-judgmental approach that's what I would like to give you as a message and a request really Okay. Maybe the sort of suffering in mild cases is part of life. Okay? But this is a brain scan of a depressed person and a not depressed person. This is all lights, active. This is brain scan of someone like this chair. This is an illness. This is not laziness or bad temper. This is an illness. Okay? Well, not okay, but... Okay. What causes depression? Okay, we talked about this yesterday. Biological, social, psychological factors. And here's some common ones. Physical illnesses like tuberculosis, we heard yesterday, 40% of people with TB are depressed, probably mild or moderate. Some medications, if someone is taking, can make you depressed. Alcohol and drug misuse. And I put pregnancy because there is a particular sort of depression that can happen to some women after babies are born. And message there is they recover well. They do well, but they need extra care in the first few months. Psychological factors, loss, grief, loneliness, worrying people, self-critical people, and social things like marital family problems and crises. You see the word loss comes back again and again. Main cause of depression is loss of something. Loss of job, loss of marriage, loss of house, loss of self-esteem, loss of confidence. Thank you. What about Myanmar? Do you want to go back to that list now? Thank you. Do you see all these sort of causes here? Or you have other ones as well? I think these are fairly universal across the world. So I would come back to loss. In psychotherapy, if I am counselling with someone and I am trying to understand with them what has happened, I say, tell me about the losses in your life. And almost always we get to something important. Maybe if I asked you about the losses in your life, we could get in touch with sadness as well. Right? But if depressed person is sitting with me and I am thinking, what's happening? What's going on? This person wants to understand their life. I am saying, tell me about your losses. Just as a psychotherapy tip. Do you want to translate a bit of that? I need a reminder. အဲ့တော့ depression ပေါ့နော်စိတ်ဓာတ်ကြယောဂါကိုဘာတွေကဖြစ်စေတာလဲဆိုရင်မနေ့ကပြောခဲ့သလိုပဲ biological psychological နဲ့ social factors တွေပါပါတယ်နော်
အဲ့တော့ biological ဆိုလို့ရှိရင်ဒါတွေပြန်ပြောအောင်မလားမနေ့ကလည်းတော်တော်ပြောပြီးသားပါเนาะပတ်ဝန်းကျင်နဲ့ဆိုင်တဲ့ဥစ္စာ psychological ဆိုရင်ကိုယ့်ရဲ့စိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာပေါ့ social ဆိုလို့ရှိရင်ဒီကိုယ့်ရဲ့လူမှုဝန်ကျင်ဆိုင်ရာမှာဖြစ်တဲ့အဖြစ်အပျက်တွေပေါ့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် loss ဆိုတာဆုံးရှုံးမှုဆိုတဲ့စကားကိုတပည့်တော်တို့ဒီ psychological ဆိုတဲ့ခေါင်းစဉ်အောက်မှာ social ဆိုတဲ့ခေါင်းစဉ်အောက်မှာထည့်ထားပါတယ်ဘာလို့နှစ်ခုစလုံးဖြစ်နိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့အဲ့တော့ဒီ causes တွေဟာဟိုလူတွေရဲ့ကြုံတွေ့ရတဲ့ဥစ္စာပဲလေအနောက်နိုင်ငံမှာပဲကြီးကြီးရှေ့နိုင်ငံမှာပဲကြီးကြီးဒါတွေကလူဆိုလို့ရှိရင်ကြုံရတဲ့ပြဿနာတွေဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီ causes တွေကမြန်မာနိုင်ငံမှာရောအဲ့ဒီလိုမျိုးခက်ဆင်ဆင်နေပဲလားသို့မဟုတ်မတူတာတွေရှိလားဆင်ပါတယ်နော်အဲ့တော့ဒီဆရာမကြီးကပြောတာကဒေါက်တာဆိုဖီပြောတာဒီ psychotherapy ပေါ့နော်ဒီစကားပြောကုထုံးတဲ့ကုတဲ့ session စီမှာဆိုလို့ရှိရင်ဈေးကနေမှာဆိုလို့ရှိရင်လူနာနဲ့စကားပြောတဲ့အခါမှာ तू ကလူနာတယောက်ကိုတွေ့တယ်ဆိုလို့ရှိရင်လူတယောက်ကိုတွေ့တယ်ဆိုလို့ရှိရင် तू ကဒီလူရဲ့ဒီဆုံးရှုံးသွားတဲ့အကြောင်းတွေပေါ့နော်ဒီလိုစိတ်ဓာတ်ကြတဲ့ဟာနဲ့လာတယ်ဆိုလို့ရှိရင်လက္ခဏာနဲ့လာတယ်ဆုံးရှုံးတဲ့အကြောင်းတွေကို तू ပြောပြပါလို့သူမေးတတ်တယ်မေးတဲ့အခါမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီဆုံးရှုံးတာဘယ်မှာဆုံးရှုံးတာလဲအပြင်ပိုင်းဆိုင်ရာဆုံးရှုံးတာလားကိုယ့်ရဲ့ဒီရင်ထဲကနေပေါ့နော်အတွင်းမှာဆုံးရှုံးတာလားအဲ့ဒါလေးတွေကိုလူဟိုမေးလူနာကိုပေါ့နော်သူနဲ့လာတွေ့တဲ့သူကိုမေးတဲ့အခါကြလို့ရှိရင်ဒီလူတယောက်ရဲ့ဝန်းနေရတဲ့အကြောင်းပေါ့နော်သူဘာကြောင့်စိတ်ညစ်ဝန်းနေဖြစ်နေရတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုရှာတွေ့တတ်ပါတယ်တဲ့ဆုံးရှုံးနေဆိုတာလေဟိုလူတယောက်တိတ်ဆုံးသွားမှဆုံးရှုံးတာမျိုးမဟုတ်ဘူးเนาะဟိုအဖြစ်ဒေါ်ခင်ဆိုလို့ရှိရင် तू ကအလုပ် retire လုပ်သွားတဲ့အခါမှာသူ့ရဲ့ position ပေါ့เนาะသူ့ရဲ့ယာဒူးကနေဆုံးရှုံးသွားတယ်ဆိုတော့သူ့မှာမရှိတော့ဘူးပေါ့အဲ့ခါအလုပ်ပြုတ်သွားလို့ရှိရင်ဒါဆုံးရှုံးတာပဲเนาะအဲ့တော့ဆုံးရှုံးမှုဆိုတာအမျိုးမျိုးရှိတယ်ဒီခါကျရင်ပစ္စည်းဥစ္စာဆုံးရှုံးသွားတာလေဒီအားလုံးကဆုံးရှုံးနေမှာပါပါတယ်နောက်The question is about the spiritual understanding that we talked about yesterday, and he wants to know if depression can be caused by religious beliefs, and also can it be caused by people the non-believers, people who do not believe in any religion? Is there any connection? I have an answer. There's a researcher in America called Koenig, K-O-N-I-G, who did some studies on this, and he found that in 95% of cases, having a faith and a religion was helpful. Usually in all mental health disorders, that it was a protective factor and helpful. Only in 5% of cases did it cause any trouble. And this was usually in some religions that are very tough. You must do this, you must do that, okay? But on the whole, big research, Koenig, I'll give you later detail, shows that it is useful as part of a treatment. Okay, as long as that person is happy with their faith. Christian faith can be very tough. 7 deadly sins in English, and so if a person has a good experience in the past of their spiritual beliefs, this can be helpful. Mostly. Is that an answer to the question? အဲ့ဒီဆရာမကြီးဖြေတဲ့အဖြေကရှင်ဖျားမေးတဲ့ဟာကိုမေးတဲ့မေးခွန်းအတွက်လုံလောက်သလား Okay. Right, we need to move on. We've got more work to do. Okay, so what's going to be helpful? Thank you. Right. I'll have the next one because we're in a hurry.
Okay, 4 things. Psychoeducation, explaining to someone what's going on, what is happening. You have this condition. Maybe it is the response to loss of your job or family trouble. It will get better. You can have some treatment. This is mostly for doctors, but also you, I'm sure, in your regular practice, explain things. Psychosocial support. Encouragement to get back to normal life and pleasurable activities, and possibly some medication from the doctor. 4 things. I want to now work with you on what we call the hand technique, psychosocial support. Long word. This is simple, okay? I want you to do this exercise for yourself and you will understand its power. Your hand. For each of your 5 fingers, 1, 2, I want you to think about somebody you could turn to who would be there for you. Someone who would listen and be compassionate, sorry, put your hand down. Not give you lecture or advice, but in English, I don't know how to translate, in English, someone who would be there for you. Hugh, can you just come for a minute? We just walk down the aisle. Okay. Like this. Okay? Together. Yeah? Yes. Okay. Now, when you do this yourself, it may not be the most obvious person. Yeah? It may be an uncle, an auntie, a grandma, a school friend, someone you once played football with, your knitting circle, okay? When I do this, I think of also my great-great-great-grandmother, who was a famous person, okay? This comes from research in refugee camps where for children who needed to literally run to someone for safety. Okay, 5 people. Yeah. Next, for 2, can I have the picture? Right, next slide. For 2 lines in your hand, 2 activities that you like or used to like. And don't solve problems, but it is a comfort, make you feel good. Maybe like music, or watching the sunset, or playing with your dog, or my friend keeps saying her knitting. And one friend said she likes watching rubbish TV. Okay, it is for you to decide. And if you do this with your patients, to explore what is nice for you. 2 activities. This has a research base called behavioral activation. Behavioral activation. So getting people doing things they used to like. Oh, I don't want to do my knitting now, I don't feel like it. Please try. Please do some. Oh, I couldn't be bothered to listen to the music. What music you used to like. Make the effort to do. Okay? Finally, 3, 4 here. These 2 lines here. Yeah? 2 sayings. 2 phrases. Okay? Maybe there are some special Buddhist phrases that warm your heart. Or maybe something your mummy or daddy used to say. In English, like, there is light at the end of the tunnel. Just put one foot in front of the other and keep going.
Give us some other examples. Take one day at a time. Oh, do you want to say it out loud? Okay. Okay. Take one day at a time. I feel bad today, but I know I will feel better tomorrow. This is not going to last. It's very similar. This too shall pass. It's very Christian. Okay, and the idea is that you help someone to find the ones for them. No good me telling you, my ones are not right for you, or your people who come to you. Okay? This one is the hardest. This one, but most powerful. And you get someone to repeat it. Okay? In English, in England we say, put it on your fridge door. Yeah? Fridge door. Put it on your toothbrush. Put it wherever you are often going. Okay, so 5 fingers for 5 people. 2 lines in your hand for 2 behaviors. And 2 lines across here for... Okay. In your own time, I think it is useful to do this for yourself. And maybe it changes over time, but it certainly helped me when I had a family drama. I found I was ringing some friends and making myself walk and repeating the same phrases. I have taught this around the world, and if people remember nothing else of what I say, this always stands out as useful. Because how much money does it cost? Can you lose it? Hope not. And is it empowering for the person? It's not me saying, you do this, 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 and this. The person who leaves the room has found for himself or herself, yes, I can talk with friends, and yes, I can do that, yes. And they have, from their own inner self, found some solutions. Yeah? Do you want to make sure that's all understood? Di le 5 ချောင်းကိုအသုံးပြုပြီးတော့မီးလေးပေးတာပေါ့နော်အဲ့တော့လက် 5 ချောင်းကဘာကို represent လုပ်လဲဆိုတဲ့အခါကျတော့ကိုထောက်ပတ်မဲ့လူပေါ့နော်ကိုထောက်ပတ်မဲ့ဆိုတာစိတ်အကူအညီကိုအကူအညီပေးနိုင်မဲ့လူပေါ့အဲ့တော့ကိုအပြစ်တင်မဲ့လူမျိုးမဟုတ်ဘူးကိုအားပေးမဲ့လူနော်အဲ့တော့အဲ့ဒါဒီကိုရဲ့အမျိုးထဲမှာလည်းဖြစ်နိုင်တယ်အဖွားဖြစ်ဖြစ်အမေဖြစ်ဖြစ်မောင်နှမဖြစ်နိုင်တယ်တငယ်ချင်းဖြစ်နိုင်တယ်ကိုတန်ဃာတော်ကြီးလည်းဖြစ်နိုင်ပါတယ်ဟုတ်နော်ဘယ်သူပဲဖြစ်ကိုထောက်ပံ့အားပေးနိုင်မယ်လို့အဲ့ဒါငါကူပြီးတဲ့အခါကျတော့ဒီလက်မှာရှိတဲ့ဒီလက်နဲ့6ဒီအကြောင်းတစ်ကြောင်းကတော့ဘာကိုပြောလဲဆိုတော့ကိုအရင်ကလုပ်ခဲ့တဲ့ကိုစိတ်ပျော်ရွှင်အောင်ကိုလှုပ်ဖန်တီးပေးနိုင်တဲ့အကြောင်းအရာတစ်ခုပေါ့တယောက်နဲ့တယောက်ကမတူပါဘူးတချို့ဆိုလို့ရှိရင်ချင်းနာထောင်းတာဆိုလို့ရှိရင်စိတ်ပျော်တယ်လို့ပြောတယ်တချို့ကအားကစားလုပ်တယ်ဘာပဲဖြစ်ပေါ့သူတို့ဖြေရှားပါမယ်ကိုလူတယောက်အတွက်စိတ်ပျော်ရွှင်မှုဖြစ်စေရနောက်တစ်ယောက်ကဖြစ်ချင်မှဖြစ်ပါမယ်အဲနောက်ဆုံးတစ်ခုကတော့ဒီကအကြောင်းနှစ်ကြောင်းပေါ့ဒီနှစ်ကြောင်းကတော့ဆိုရိုးစကားဖြစ်ကိုအားပေးနိုင်တဲ့စကားပေါ့နော်ကိုစိတ်ရကြတဲ့အခါမှာအဲ့ဒါလည်းတယောက်နဲ့တယောက်မတူပါဘူးတချို့တွေကလည်းကိုယ့်ရဲ့တန်ဃာတော်ကြီးပြောခဲ့တဲ့စကားဖြစ်ဘုရားရဲ့အဆုံးအမဖြစ်တစ်ခုဒါမှမဟုတ်အမေဖေပြောတဲ့စကားတွေကကိုခွန်အားရှိစေမဲ့စကားပေါ့နော်
အဲ့ဒါလေးကိုစောစီးစီးလေးကမှတ်သားထားလို့ရှိရင်ကိုစိတ်နှောက်ယှက်ဖြစ်တဲ့အချိန်မှာစိတ်ပူပန်တဲ့အချိန်မှာ3မိနစ်စိတ်ပူပန်တဲ့အချိန်မှာဒါလေးကိုသုံးချလို့ရပါတယ်လို့နော် All clear? Now I test you. Hand technique, psychosocial support. Five people. Next. Next. Easy. You can do this? Yes, easy. Okay. We could teach you many things about psychoanalytic theory and research. It's all in this. Okay? Good. Now, we were going to have a small group to practice this. But before that, I think we will just do something on psychosis. What do you think? Do the input on psychosis first? Yeah, then we don't have to move chairs twice. Okay, but first of all, can you just... No, go to the next slide. Okay, very quickly then. Suicide, to finish depression, is the second most cause of death in young people, worldwide, including Myanmar. Second most common cause of death in young people. Is that rather scary? Okay? And it is preventable. I tell you a story from when I worked in the South Pacific. I'm teaching nurses about asking about suicide. Next week, a man comes to me and he says, Doctor, he says, I worked in casualty last weekend, and a young girl comes in, 16, taken anti-malarial chloroquine. He said normally they just clean her up and send her home. But after talking with her, he said, oh, this lady has lots of problems, and I think she is a risk of doing some danger again. So I had a family meeting, and I saved her life. And I think he had, because he had bothered to take some time to assess her suicide risk and take some action to get her family involved. Okay, next please. Okay, suicide and self-harm. Depression is the most common cause. Drug and alcohol abuse. Long-term chronic health problems, especially chronic pain. Severe mental illness and acute emotional distress. Hang on. The acute emotional distress, I think, is one of the reasons young people, it is so common. Relationship breakup, upset, they do something silly. Thank you. Social factors, unhappy relationship, particularly violence in marriage, poverty, economic trouble, bereavement, no friends and isolation, and I have added the stigma of mental illness. Is that same here? Stigma ဆိုတာလေဟိုခွဲခြားဆက်ဆံတာ discrimination လို့ပဲပေါ့ဆင်းနေအထင်သေးတာလေဆရာတော်ပြန်ပေးတာ stigma ဒီစိတ်ယောဂရှိတဲ့သူတွေပေါ်မှာထင်မြင်သေးပြီးတဲ့အခါကျတော့အဲ့ဒီကနေခွဲခြားဆက်ဆံတာဖြစ်သွားတာပေါ့ Okay, next, thanks. Next slide. Okay. Just go back to fit. Okay, so we now have to change gear from talking about depression and suicide. Yeah? Talk about psychosis. Okay? All right. Yes? Can I ask a question about suicide?
Yeah. Does asking people whether they feel suicidal increase the risk or give them the idea to do something? Great question. What do you think? Burmese. လူတွေကိုလေလူတွေကိုသူမဟုတ်လူနာတွေကိုပေါ့ဒီတတ်သေးခြင်းတဲ့အကြောင်းကိုအန္တရာယ်ဖြစ်အောင်လုပ်ချင်တဲ့အကြောင်းပေါ့နော်သူတို့စိတ်ထဲမှာအဲ့လိုမျိုးပေါ်သလားလို့မေးလိုက်ခြင်းအပြင်သူတို့ကိုအဲ့ဒီလိုတတ်သေးခြင်းအောင်သူမဟုတ်သူတို့ကိုသူတို့အန္တရာယ်အနာတရဖြစ်အောင်လုပ်ချင်တဲ့စိတ်ပေါ်လာစေသလားအဲ့လိုမျိုးပို့ပြီးတော့လုပ်စေမယ်လို့ထင်သလားဘယ်လိုထင်လဲတဲ့အဲ့လိုမျိုးဖြစ်သွားမယ်လို့ထင်လားပို့ဆိုးသွားမယ်လို့ထင်သလား Okay. Sorry, hands up if you think it increases the risk of suicide. မေးလိုက်လို့ရှိရင်သူတို့တတ်သေးဖို့ပို့ပြီးတော့အခြေအနေအပေးရရောက်တယ်ပို့ပြီးတော့တတ်သေးဖို့အခြေအနေပိုများသွားတယ်လို့ထင်နေဆိုရင်လက်ထောင်ပါတဲ့ No. Okay, thank you. Hand down. Hand up if you think it does not increase the risk of suicide. မေးလိုက်ခြင်းအပြင်အဲ့လိုပို့ပြီးတော့မဖြစ်စေဘူးလို့ထင်နေဆိုလို့ရှိရင်လက်ထောင်ပါတဲ့ Okay, excellent. That is such an important question. Thank you for remembering. Okay? Asking about suicide does not increase the risk. Okay? People who have not thought about it will say, no. Many people think about ending their lives. Okay? Passing thought. And most people, and the research shows that usually people are relieved. Oh, I can talk about it. I can share my worries and my heart, and someone will listen. Yeah? Not judge me. Compassion me. Thank you. အဲ့တော့အဲ့လိုမေးလိုက်ခြင်းအပြင်အဲ့ဒီ risk ကတော့ပို့ပြီးတော့များမလာဘူးပေါ့နော်များမလာဘူးဆိုတော့များသောအားဖြင့်ဒီစိတ်ယောဂစိတ်ဓာတ်ကြယောဂဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီလိုကိုငါမရှိမှပဲအိမ်မှာပါပေါ့အဲ့လိုအတွေးမျိုးငါဘဝမှာဆက်သွားလို့လည်းဘာမှမထူးတော့ပါဘူးပြန်လည်းမကောင်းနိုင်ပါဘူးငါ့ကိုဘယ်သူမှလည်းမကယ်နိုင်ပါဘူးအဲ့ခါကျတော့မရှိရင်ပဲကောင်းပါတယ်ဆိုတဲ့အတွေးမျိုးကပေါ်တတ်ပါတယ်ပေါ်တတ်တယ်ဆိုတဲ့ခါကျတော့ဒါပေမဲ့အဲ့လိုမျိုးတွေးမိတယ်ကိုစိတ်ထဲမှာအဲ့လိုတစ်ခါတလေပေါ်လာတယ်သို့မဟုတ်ထပ်ခါပေါ်နေတယ်ဆိုတဲ့ဥစ္စာကိုတရားကိုပြောပြဖို့ဟာအဲ့ဒီလူအနေနဲ့ကအင်တန်စိုးရိမ်နေပေါ့နော်ငါဒီလိုပြောလိုက်ရင်ငါ့ကိုယူရလို့တတ်မှတ်မလားဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်ငါအဆုခံရမလားပေါ့နော်ငါ့ကိုတမျိုးများထင်သွားမလားမသိဘူးဆိုပြီးတော့မပြောရတာတွေအများကြီးရှိပါတယ်နော်သူရဲ့ဒီအနေထားပေါ့မိသားစုအနေထားပဲဖြစ်ဖြစ်သူကြီးရတဲ့ပတ်ဝန်းကျင်ရဲ့အဆုံးအမတွေပဲဖြစ်ဖြစ်အဲ့ဒါမျိုးဆိုကြောက်ပြီးတော့မပြောရတာတွေရှိတယ်အဲ့တော့ဆရာဝန်ကဒါကိုနားလည်တဲ့အတွက်ကြောင့်လို့ဆရာဝန်တော့မဟုတ်ပေါ့နော်သူ့ကိုနားထောင်ပေးတဲ့လူကနားလည်လို့မေးလိုက်တဲ့အခါကျလို့ရှိရင်သူ့အနေနဲ့ကအော်ငါ့ကိုဒီလိုမျိုးနားလည်ပေးနိုင်တဲ့သူရှိပါလားတော်ပါသေးရဲ့ငါထုတ်ပြောလို့ရတယ်ဆိုပြီးတော့ပို့ပြီးတော့သူ့အနေနဲ့စိတ်ထဲမှာတက်တာရသွားတယ်လွတ်မြောက်သွားတယ်ပေါ့နော်ဒီစိတ်အလုံးကြီးကျသွားတယ်ပေါ့ဒီလိုပဲပြောရမှာပေါ့အဲ့လိုမျိုးဖြစ်တတ်ပါတယ်အဲ့တော့မေးလိုက်ခြင်းအပြင်တတ်သေးစေတဲ့risk ပေါ့နော်ဒီဟာကအန်ဒီယာပုံများလာတာမဟုတ်ဘူးမေးလိုက်ခြင်းအပြင်သူ့စိတ်ကိုတက်တာသွားစေတယ်တတ်သေးမဲ့လို့စဉ်းစားထားတာကနေပြီးတော့လမ်းကွေ့သွားနိုင်တယ်မတတ်သေးတော့ဘူးပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးဖြစ်ဖို့ပုံများပါတယ်အဲ့တော့စိုးရိမ်မှုမရှိတဲ့အကြောင်းကိုပြောတာပါ Thank you. Okay. We move on. Psychosis. Okay. We use the word psychosis for loss of contact with ordinary reality. Okay? People have ideas that are not consistent with their culture, that sound strange in their culture. Culture is important because in England we have different ideas than other countries, and like here you have different ideas that are acceptable but would be strange, but other ideas that are strange. Okay, schizophrenia is the most common cause of psychosis. Bipolar disorder is a disorder of moods where people are very, very high
and full of excited and doing things and crazy ideas, and also get very depressed. Okay? Not just grumpy person, serious problem. There are acute psychosis, including drug-induced psychosis. Yep. Oh, very good. Oh, dear. I think this is a very academic question, and even psychiatrists will argue about this question. Bipolar 1, bipolar 2 is only for the last 20 years. Before that, we didn't have that. But the bipolar 1 is the illness where there is really true mania. There is a manic episode, which is a strong manic episode. The patient is really out of control and in a crazy way for some days or some weeks. Bipolar 2 is still there is a swing in mood, but it is not so dramatic. But I think I don't think this should be so useful to you, because just finding bipolar disorder is useful. You don't need to tell them apart. Perhaps we talk some later. Okay, acute psychoses, including drug-induced psychoses. Yesterday we talked about having psychosis if someone takes too much marijuana and possibly some other drugs. And then I have put a question mark about the psychoses that people might get from isolation in prison or from very, very long meditation. I think there is some evidence that people can have a psychotic experience in those times. And maybe we talk more about that in our small groups. Okay? But so we use the word psychosis, and they're the types of psychosis. Okay? Schizophrenia is the condition of psychosis that usually comes in young people between 15 and 29. It can be treated with medication and family education. Not just drugs, family must help. We don't know why people get it, but it looks like from genetic studies there may be a genetic risk if you have a relative, and some evidence of social triggers, like we talked yesterday. Maybe I have the gene for schizophrenia, but my life is good and I stay well. But if I have the gene for schizophrenia and I have a bad life, maybe I am more likely to get ill. The important issue is that a third will get completely better. One episode, finish, better. A third might have another episode, and only a third have more trouble in the rest of their life. We know yesterday I said early detection brings better outcome. So maybe there is some role for you in making sure that people who have psychosis get some professional help. Go to the next slide. The cost of psychosis, it leads to all sorts of trouble. Breakup of relationship, loss of jobs, cost of medication, social stigma, scary experience, upset for family and community, and risk of violence. In fact, most people with schizophrenia are not violent. Most people with schizophrenia are not violent. Some are violent, and it makes sort of sense. If I believe, if the voices are telling me that someone's going to kill me, if I have belief that someone is going to kill me,
say, I believe that Nui is going to kill me. I am probably going to be worried about her, yes? There is a famous story in England about a man on a railway station beside another man. He got the delusion that this man was going to hit him, kill him. So he just thumped him. Okay? But I think that is a sad story because the man had a wrong belief. He wasn't nasty or cruel, he had a wrong belief. Some studies show that the risk of violence with people with schizophrenia is almost similar to the general population. Okay, nearly there. What can monks and nuns do? This is my opinion, helping families to get the medical care and support they need, that's needed, and support them. It's tough for families when this happens. Maybe and assist with stigma and stopping people being hard on the family and staying positive for recovery and return to regular life. Would you agree with that, sir? Yes? Okay, I think is that it? Now you get to watch a video. Go with the video, Damon. Okay, just to make this a bit real, for another 7 minutes we show you a video. It is English subtitles and it's in Arabic. The depressionဆိုတာလည်းဒါ mental illness အောက်ကလာတာပေါ့နော်အဲ့တော့ခုနကမှနှစ်ခုရှိရ suicide လုပ်တယ်ပေါ့ suicide လုပ်တဲ့သူပေါ့နော်သူမှ suicide လုပ်တယ်ဆိုတာ depression ကြောင့်လုပ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့နောက်တစ်ဦးကတော့ butcher ပေါ့မသူက slaughtering the animals သူတို့နှစ်ယောက်ကို compare လုပ်မယ်ဆိုရင်ပေါ့ဟို depression ဘယ်သူကပိုများလောက်တယ်ဆိုတော့ affect ကဒီ killing animals which one is the highest depression in his mind because the butcher give the killings to the beings and the person who suicide himself which one do we need to first to kill that two person ရှင်ပြမေးခွန်းတပည့်တော်တိတ်ပြီးတော့နားမလဲဘူးရှင် ဥပမာဥစဉ်က depression ဆိုတာကိုယ့်ကို suicide လုပ်တဲ့ depression ပေါ့ဒါဆိုရင်တတ္တဝါတွေကိုတတ်တဲ့သူရှိတယ်သူမှ depression ခံစားနေရလို့မဆိုလို့ဘူးလားဥပမာပေါ့ scientific က created weapon to kill the people ပဲလေအဲ့တော့အဲ့ဒါမျိုးကိုတော့ဥစဉ်က depression ဆို mental illness အောင်မှာမရှိဘူးလားသူက normal life တော့ဖြတ်သန်းနေတယ်သို့သော affect ကတော့ဒီ society မှာအများကြီးပေးတယ်ပြဿနာဒါဆိုသူတို့ရောတို့ဒီ mental treatment ပေးဖို့ရတော့မလိုအပ်ဘူးလား I'll translate it for you. He's giving two examples, and the first one is based on what we have said. Suicide is the consequence of depression, so it's killing one's own life. So how does it compare to a butcher killing animals, because it's killing as well? And can you say that the butcher has got some degree of depression because he kills? I think that might be a question for these gentlemen. I cannot answer that question. Can any of the senior monks answer that question? I just explain you first, okay, before I give comment. I'm not trying to answer, but I have my own comment. People who kill animal for some incentive reason, that's for economic reason. I'm not sure if they are depressed. You know, they do so out of
survival, for survival reason. The thing that that comes from the question is that the similarity and that the question focuses on, the similarity is harming. However, harming yourself and harming others. When you harm other people, are you depressed? Of course, in some cases, when you harm other people, that involves some depression. But I'm not sure in this case. Of course, when a man is pulling his bullock cart, for example, a cart which is not so common now, which used to be more common. If he looks so aggressive towards his animal, okay, maybe he has got some form of some degree of depression. This is about harming, like physical harming. I'm just commenting on his, but his question is very specific, which I don't have any comment on that. مرحبا، أنا الدكتور إحسان، حابب أحكي معك عن سبب زيارتك لعنا. شو اسمك؟ شو اسمك؟ شو اسمك؟ قال له اسمك بابا. طيب شو سبب زيارتك لعنا اليوم؟ قد ايه صار له ابنكم على هيدي الحالة؟ بلشت القصة معه من شي شهر ونص تقريبا. بلشت على مهلة، ما اعطيناها أهمية، ما اهتمينا لها كتير، بس بعدين صرنا نلاحظ إنه حالته عم تتوتر وبتتأزم، بتروح من سيء لأسوأ. فيك تشرح لي أكثر شو الوضع مزبوط؟ صار يوصلنا شكاوي من الجيران، من المدرسة، ولما تكررت زيادة حبينا نقعد معه، قعدنا نحن وياه لنستفهم منه ونفهمه إنه هالأمر هيدا ما بيجوز يتكرر، لأنه عم بيسبب له مشاكل وإلنا مشاكل مع الجيران ومع المدرسة. عظيم. شو عاد صار من بعد ما حكيتوا انتو وياه؟ بعد ما حكينا احنا وياه بطل يطلع من البيت، افتكرناه عم يتحسن نحن، بس لاحظنا بعدين انه حتى تياكل بطل يطلع من غرفته، وصارت امه تضطر تجيب له الاكل على غرفته وتترجيه تياكل. هلا ولاحظنا انه ما عم يهتم بحاله كثير، يعني له شي شهرين تقريبا مش متحمم، يعني تصور. وصار نسمعه بعض الاحيان بيحكي كأن لوحده، وساعة بنسمعه بيضحك او بيبكي وبدون سبب. اخذناه مع المعالج الشعبي، جرب له عدة انواع من الاعشاب بس ما هيئته استفاد عليها، ونحن صرنا ضايعين مش عارفين شو بدنا نعمل. الحكيم بفهم انه الوضع مزعج كتير وصعب اكثر انه تحكوا عنه كمان. بحسين انه شخص تاني نهائيا، كان ولد مطيع وهادي، وكان كل العالم بتحكي فيه بالمنيح وتمدحه انه بيدرس وما بيطلع مع شباب الحي. مزبوط حكيم، بحياته ما كان عنده مشاكل مع حدا، ما عدا الا كنا نلاحظ عليه انه منه كتير اجتماعي، ما بيحب يقعد مع حدا، ما بيحب يسلم على حدا اذا شافه. أمير؟ Amir's symptoms so far. Speech is poor. Hearing voices, hallucination. Decreased interaction with friends and family. Self-neglect and passivity. Loss of interest and motivation. أنا حابب أعمل له فحص جسدي إذا بتسمحوا.
ဘာသာပြန်ပေးအောင်မသိဒီစောစောကကြည့်လိုက်တဲ့ခါကျတော့သူတို့မိဘနှစ်ဦးကသူတို့သားကိုဆရာဝန်စီခေါ်လာတယ်ပေါ့နော်သူတို့သားကဒီဆရာဝန်ကပြောတဲ့ခါမှာဘာမှလည်းဆရာဝန်လည်းမကြည့်ဘူးသူ့အားနဲ့သူပဲသူ့အာယုံနဲ့သူပဲဖြစ်နေတယ်ပေါ့နော်လူကိုကြည့်လိုက်တဲ့ခါကျတော့လေဒီသူကိုသူတကူရေးတန်ရှင်းကိုဂယူးဆိုင်တဲ့ပုံမပေါ်ဘူးပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးညင်ပပနဲ့ပဲအဲ့လိုမျိုးပုံစံနဲ့ပဲရောက်လာဆို self neglect ပေါ့နော်စကားလည်းမပြောဘူး speech is poor နောက်ပြီးတဲ့ခါကျတော့သူကြည့်ရတာဒီလိုတွေလုပ်နေတယ်ဆိုတော့ तू ကသူများမကြားရတဲ့အတန်တွေကို तू နားထဲမှာကြားနေရတယ်လေအဲ့ဒါကို तू တုံ့ပြန်နေတာအဲ့ဒီခါကျတော့ तू ဟာနဲ့ तू ပဲ तू ကဘာလေးထဲမှာ तू ပဲဖြစ်နေတယ်အဲ့လိုမျိုးဆိုတော့အဲ့ဒါကဟိုဒီပြီးတော့ကတော့ဒီအလုပ်ကိုလုပ်တဲ့လူတွေဆိုတော့တန်းပြီးတော့ပြောနိုင်တာပေါ့နော်ဒါဒီလူနာနားထဲမှာအတန်ကြားနေတယ်ကြောင့်မလို့ဖြစ်တယ်ဆိုတာအဲ့တော့ hallucinations လို့ခေါ်ပါတယ်အဲ့ဒါတွေသူအဲ့လိုမျိုးနဲ့လာတယ်ပေါ့နောက်သူ့ဖေမေကပြောတယ်သူကအရင်တုန်းကလူတွေနဲ့ရောနှောနှောနေတတ်တဲ့ပျော်ပျော်ရွှင်ရွှင်နေတတ်တဲ့သူကနေပြီးတဲ့ခါကျတော့ withdrawal social withdrawal ဆိုတာလူတွေနဲ့မဆက်ဆံတော့ဘူးလူတွေကနေရှောင်ဖယ်လာတယ်ပေါ့တယောက်တည်းပဲတတ်နေလာတာဘယ်နှနာလည်းမသိဘူးဖြစ်နေပြီအဲ့လိုမျိုးဆိုတော့ဒီမှာအခုတွေ့ရတဲ့လောက်ပေါ့နော်အဲ့ဒီယောဂလက္ခဏာတွေကအဲ့ဒါတွေရှိပါတယ်ما في مشكلة. Conduct physical examination to rule out medical conditions. အဲ့တော့ဆရာဝန်ကတခြားလူနာတွေကိုစမ်းသပ်တယ်လို့ပဲเนาะသူ့ကိုစမ်းသပ်ပါတယ်သွေးပေါင်တိုင်းနေသွေးခုန်နှုန်းစမ်းနေအသက်ရှူတာနားထောင်ကြည့်တယ် بتيجوا تتركونا لوحدنا انا وامير بدي احكي شوي انا وياه اوكي حكيم مش مشكلة يلا امني مشي امير اهلك خبروني انك ما عم تاكل بالبيت فيك تقلي ليش؟ امي بتحط لي اشياء بالاكل وانت كيف اكتشفت هذا الشيء؟ ما بعرف بحس حالي نعسان كل الوقت وسمعت عم تتفق علي مع سلمان مين هو سلمان؟ سلمان ابن خالتي ابن خالتك عم يتفق عليك؟ امي بتحبه لسلمان اكثر مني وهو عم بيقنعها تسمم لي لحتى ياخذ محلي وانت شفتهم عم يحكوا عنك؟ بس انا بقدر اسمع لسلمان عم بيقنعها لامي تسمم لي لحتى ياخذ محلي مع مين كنت عم تحكي هلا امير؟ كنت عم بقول له لسلمان ما يقطعني انا عم بحكيك كان عم يضحك علي وعم بيقول لي انه بده يسمم لي انا بقدر كثير انك عم تخبرني عن مخاوفك رح نشتغل سوا لحتى نقدر نحسن وضعك ممكن اطلب من اهلك يرجعوا يفوتوا لاسالهم كم سؤال بعد؟ تفضل I think we can leave it there. The rest additional is... Oh, sorry. No, just finish this bit. Okay အဲ့တော့ဆရာဝန်ကသူ့မိဘတွေကိုအခန်းပြင်ကိုထွက်ခိုင်းလိုက်ပြီးတဲ့ခါကျတော့လူနာနဲ့ပဲနှစ်ယောက်ချင်းစကားပြောကြည့်တယ်ပေါ့နော်။ဘာကြောင့်မင်းထမင်းမစားဘူးအိမ်မှာထမင်းမစားလို့မင်းအမေကပြောနေတယ်ဘာကြောင့်ဒီလိုဖြစ်တာလဲဆိုတော့အမေကကျွန်တော်စားမယ့်အစာတွေကိုအစိတ်ခတ်တာလို့သူပြောတယ်ဒီဟာသူ့အမေရှိမှမင်းမိဘရှိမှမင်းသူဖြေမှာမဟုတ်ဘူးလေ။အဲ့တော့သူ့မိဘမပါဘဲနဲ့သူ့ကိုတတ်မေးတယ်တဲ့ခါကျတော့အဲ့ဒါကိုသူပြောတယ်ဘာကြောင့်အစိတ်ခတ်တာလို့ထင်လဲလို့ဆက်ပြီးတဲ့ခါကျတော့မေးတဲ့အခါမှာသူကသူ့အမေဟာသူ့ညီဝန်းခွဲပေါ့နော်ဆာမန်ကိုပို့ပြီးတော့ချစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့သူ့ကိုမချစ်ဖဲနဲ့သူတူပေါ့လေသူ့ညီဝန်းခွဲကိုချစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့သူ့ကိုဒီပထုတ်ဖို့တွေ့ရဒီအစိတ်ခတ်တယ်လို့သူကယုံကြည်တယ်ပေါ့နော်ဒါကသူ့မှာဟိုကိုကသာအပြင်ကျင့်လို့မဖြစ်နိုင်ဘူးလို့ထင်တာလေဒါကသူကယောဂရဲ့လက္ခဏာဆိုတော့ခါကျသူဒါကိုအမှန်တကယ်ကိုယုံကြည်တာဒါကြောင့်မလို့အစားတောင်မစားဘူးလေအဲ့ဒီအချိန်မှာသူကဒီလိုတွေလုပ်တဲ့ခါကျတော့ဆရာဝန်ကမင်းဘယ်သူနဲ့ဘာပြောနေတာလဲလို့မေးတဲ့ခါကျတော့သူ့ညီရဲ့အတန်ကိုကြားနေရတယ်သူ့ညီကသူ့ကိုပြောနေတယ်နှောက်ယှက်နေလို့သူကမင်းလာမနှောက်ယှက်နဲ့ငါအခုဆရာဝန်နဲ့စကားပြောနေလို့သူကပြန်ပြောနေတာပြန်ပြောနေအဲ့လိုမျိုးလက်နဲ့ရမ်းတာပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီသူ့ညီဝန်းခွဲကသူ့ဟားတိုက်တယ်ပေါ့နော်ရည်တယ်တဲ့ငါမင်းကိုအစိတ်ခတ်ပြီးတော့လောက်ကြံချင်တာပဲလို့သူပြောတယ်ဆိုတော့လူနာအတွက်ကအဲ့ဒါလေဟိုအင်တန်ဟိုထ
ထိတ်လန့်တုန်လှုပ်စရာပေါ့နော်အနေအထားဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဟိုတပည့်တော်တို့ကတော့ဒါကိုအထူးပြုတဲ့ဆရာဝန်တွေဖြစ်တဲ့ကြောင့်မလို့ဒါအင်တန်စိုးရိမ်ရတဲ့ယောဂလက္ခဏာပါဆေးနဲ့ကုရတယ်ပေါ့အခုဒီမှာတော့ဒီလောက်ပဲပြောပါမယ်တပည့်တော်တို့ပြချင်တာဒီ psychosis ဆိုတဲ့လက္ခဏာပေါ့နော်လက္ခဏာတွေကဘယ်လိုပုံစံနဲ့လူနာလာရတယ်လဲဆိုတာကိုပြချင်တော့ This is just for the demonstration of psychotic symptoms, right? Yes, I say this is doctors' work. We use this video for teaching doctors, but we show you this so you can see someone who has a full psychosis. Yes? Yesterday we talked about a case of mountain. And we were thinking maybe it is like this. Yeah? That he had similar problems, and that the doctor is taking a good history and doctor business, not monk business. မြင်မှုအောင်ပြတာပါမြင်မှုအောင်ပြတာပါဟိုမနေ့ကမောင်ထင်ဒုတိယဟိုပါပေါ့နော်အဲ့ဒီဥပမာမှာလဲပါပါတယ်သူကသူတယောက်တည်း muttering တူနဲ့ပြောနေတယ်ဆိုတာတူနဲ့ဆိုတာကိုတယောက်တည်းရေရွတ်တာမဟုတ်ဘူးလေတပည့်တော်တို့လည်းတစ်ခါလေကြာတယောက်တည်းရေရွတ်တာအဲ့ဒါမျိုးမဟုတ်သူက two way conversation လို့မျိုးသူပြောနေတာမျိုးပေါ့နော်တယောက်ကသူ့လာပြောနေသူကတုံ့ပြန်နေတာအဲ့ဒါမျိုးတခြားချက်ထားအော်တယ်ဒီထက်ကလူနာလိုပဲပေါ့သူအတန်ကြားနေလို့တုံ့ပြန်နေတာလေ Okay, and so now we have a little time to do some group work. Oh yes. Could you please go into same group as yesterday, same place. This is discussion group and practice hand technique. Okay? That is task now. No. Tell me about 5 people you might talk to if you have some trouble, and 2 activities. Yeah, I am pretending to be monk. He is himself. Yeah, and then we change over. Okay. You understand? We practice. Yes. This hand technique. All right. In pairs. Yeah. So first he is talking to me, and then I will talk to him. So both will practice. Okay. So we try. Okay. 5 people. 2 activities. Hello. We must finish, unfortunately. It is 11 o'clock. We do some more group work, but for now, thank you for your good work. I hope you find it useful, but now we must stop at 11 o'clock. Thank you. Tutors, could you finish your groups, please? Thank you. Okay, enough. Thank you very much. I'm sorry we have no time for more questions. We must say thank you to our visitor. Thank you, and to thank you all.